Djaluna, awe nos ta hasi orashon diesshete di mart dos mil bintitres, bintikuater. Nos ta hasi orashon pa pa abo, abo ku ta skucha. Nos a saka nos versíkulo awe for di Éksodo dieskuater, dieskuater, ku ta bisa, Señor lo ta esun ku lo bringa pa bo, úniko kos ku bo tin ku hasi ta para ketu. Señor ta esun ku lo bringa pa bo, úniko kos ku bo tin ku hasi ta para ketu. I awe minta nos ta pidi Dios pa kada un ku ta den nan lucha, den nan problema, den nan depreshon, den nan situashon, ku nan por entregá Dios e lucha, e pelea, e bataya, i ku nan por para rustig mira kon Dios ta hasiel. Tata Santu, awe minta nos ta ofrece, nos ta entregá Bo, Señor, nos kada un, Señor, nos tur, Señor, nos ta entregá Bo nos situashonnan, nos problemanan, Señor, nos preokupashonnan, Padre Celestial. Tata Santu, bo palabra ta bisa ku abo lo bringa pa nos, Señor. Abo konosé pelea, Señor. Abo konosé esun ku ta kuminsá e pleitu. Abo konosé-le, Señor, i abo ta úniko ku sa kon bringa kuné, Padre Selestial. Abo konosé esun ku ta trese e pleitu, ku ta trese e konfliktonan, Señor. Abo konosé esun ku ta trese, Señor, aleluya, Padre Celestial tur e problemanan Señor e preocupacionnan pero ta abo so Señor aleluya gloria Jesus por bringa cune Señor ta pesey nos ta pidi bo awe meinta Señor bringa pa nos Señor mientras cu nos ta sinta na banda y wak kico abo ta haci Señor mientras cu nos ta sinta na banda cu nos mannan alsa nos ta alsa bo nos ta alaba bo y abo ta bringa pa nos y simplemente nos ta Keda ketu, keda rustig i mira e viktoria, Señor. Nos ta gradisí Bo ku abo ta esun ku ta bringa pa nos. Nos ta entregá Bo e siman aki kompleto den nòmber di Kristu Hesus. Amèn.